Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berlibur dan selamat menikmati hidangan dari kedai Sunrise. Saudara-saudara dari Rumah Sakit Kediri RSKK dari Pare Kediri. Yang nggak pakai es ya? Buat tidak pakai es, tidak pakai es. Buatan. Tapi Lindang maksud Pak, minta porsi. Ayo.
Alah, Inggris ya. ini bukan. Kok di bawah SDW kok salah milih apa suwi? Ini sambal kecap ini. Iki ki ngade iki. Kayak soalnya boleh akeh yang sambal kecap. Mbak iki kok gelas ning dhuwur iki. Sambal kecap. Ambil apa wi? Lah. Ini masih tak sholat kalau ini. Misalnya dulu om, saya ini tak bisa dulu. Boleh main? Enggak. Siaran langsung. Cindy sih HP ini udah Cindy merekam. Ini yang siaran langsung lagi live. Tapi juga ditandai. Tapi aku berarti. Ini tak ngambil uang. 200 lebih. Iya 200 lebih. Maksudnya sih terima carry. Yang pecah apa? Yang pecah telur. Oh, ada menjadi kalau gini. Berat juga es. Kalau atas saya kan lebih barang lempok. Kalau atas saya kan lebih barang lempok. Mantap saja. Nangkap mangan. Ini orang mungkin sekarang di sini di Dekat senggol iki yo sampai. awak mesti cilik nyelundung orang. Soal apa itu? Daripada nginceng. Soal. Ini lami toh.
Sekali ngewangi kena 250. Ya, Meng. Mulai jam setengah sampai beduk. Pura-pura tinggi. Ini kok was takon. Ada di atas lewat tangga naik. Ini tengah toh, yo kok begini tuh begini. Wah, itu guling gitu. Yang berikut Ini tak ambil es. habis. Tinggal 2. Masih ini di sini. Es. Ini lagi sih. Masih ada. Ini aja Oke.
Terima kasih. Ya, wong tak yakin dulu ora oleh. Parkir mriki makasih. Parkir 5.000. Terima kasih. Yuk tanpa disayang, Bu. Maaf aja ini keadaannya karena kondisi hujan. Pandu. Monggo. Sini Mas, sini Mas. Taruh situ enggak apa-apa wes. Taruh situ enggak apa-apa. Oh, boleh. Pokoknya cukup pamah ya. Iya, nek liwat iki. Aku rekaman dulu. Siaran langsung buat. Sambil nasi. Iki yo sasi to. Gantian. Dua ras kotekan. Jarang dari dulu lah. Ya, nyatu yo nilam iku sing lorek lho wae lan. Nek rendi iki sampah 200 tempat. Rimet iki. Apa udah lorek kafe iki ning kono kafe lho. Lorek sak ngono akeh kok dengan lorek lupa dunia. Kae tak utang kono ke. Yo cuma tak. Nyatu kok. Kok Yo. Ya, ini
Pesannya kan 200 beda. Apa enggak? 210 harus dibuka ya. Terus mati. Banyak kok. Loro no. Ajaranya 200. Iya, kasih. Tingkang orang ini saya Kayak rumah mawan hai. Tak kira lek orang mulai sih Pak. Yo mas yo. ya aku be sambal kecap gayo nah kalau mau nanya kayak logo kayak Anu pasar ini kan. yo karo Ada lambar rasa diri sih rasanya lambar. ya yo aku kuwi ae langsung kecap karo kecap ada yang mau kayak Ya ngomongin dong. Jonggo menimbulkan unsur-unsur sing berbahaya. Orang ngono kok yo. Segani iki lho, tak telepon iki. Masukkan kalau Pak doktere topo iki no cumi. Oke. Yo. Yang ini para kiwak sih. Yo. Ayo jalan Kak.
Enak mana yang ngomong? Dapat tuh. Oke. Masalah ya, Pak? Lupakan diet. Untuk hari ini, Pak. Besok mulai lagi. Gimana ya? Lebih kan Kasih pecah soalnya. iya. Oh, dari lagi. Anu, di kamping. Pak Min ya? Buang ya? Kak, ini sih. Kayak yang Nambah. anu tempelnya tak ya? Maju kabeh. Orang diambil. Dinambah. Sisa cinta ya. Ini Pak piye iki? Sakitan potongan. Anu, kebelet. Udah bener kotor. Pilot.
Pecah piro iki? Apa lho? Salin kan. Apa enam? Lebu kidul, ojo. Iya lah, ikut rasa pakai mangan-mangan baju. Enggak tambah. Sekarang iki lho. Hah? Enggak. Sama aja boleh, yang mana? Lihatnya ya. Mami juga tuh udah mami. Mami gue salah. Ngapain sama mama? Itu bisa. Kemalan. Wah, njaluk apa?
Ibarat aku